Ino ni metha ya ntito ya weru tha ithatu inkogwata ugeni mwananiria wetu wa mathithio tukomonde ni Purity Richard. Mbere bururu ino ni mosha ntito itukobanganiritie. Siezo wa urimi kubono kuani kamiti mumothi tangia kwa ukoji wa kwigana. Wakadha na gukenera ushindi wa CS Mithika Linturi. Ari moma JSS gukinyeria mande kwe bururu tina kibarua. Ashiyari gukani murigo wabishi thirikari ebanganiti nontuba mashoka masukuru. Franklin Mithika Linturi akathi na mbere gukenera utongoria wa Kilimo House ta Minister wa Urimi na Ndithia nyuma ya kamiti ya abunge 11 kuringa kura kumweberia mabeti ya Maria maramurumirite kumenera gishanga cha Kiamboreo itimbega kamiti ino iretongoretwe ni mubunge Naomi Wako yugete muthitangi wa CS Linturi nweja kuomboka ataombire kubeshana ukoji wa kwigana kiri mabeti ya mawe mathatu makwenda Linturi eberwa gitini CS Linturi riu na thongerete mbukuni ya gutwika minister wa mbere rungu rwa wathani wa Rais Ruto ukabana na muswanda wa kumwebera gitini na kubonoka. Boniface Mongera atuambirie na inu. The allegation under ground 1 on gross violation of the Constitution or any other law, ground 2 on serious reasons for believing that the Cabinet Secretary has committed a crime under national law, and ground 3 on the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated. Na nyume ya kwagirwa maetia nande Franklin Mithika Linturi no kendera kwa minister urimi. Hamna ku kiri kamiti ya kiame 11 bakiandika ripoti ye baramira kwethura bakireanwa are batantu bakemake UDA no moke make Jubilee barugire batiro na Mr. Mithika Linturi na maetia ende ngaroko wenge bana bakemake UDA bagabo na maetia na ikuletwa mbere garu nirete murutira jo mwingi bo babunge bakiona ne kugurwa kwao na bangi bakiona ne kuthura. Honorable Speaker, he did not manage to raise a strong case to bring a watertight evidence. The members that were put in the committee, 7 of them went and turned the verdict of 149 members of parliament. I do stand, Honorable Speaker, to support the 7 member. In my very considered opinion, this motion was taken in haste. We should have taken more time so that we consider the report when it is brought before the House. Kiwadho na mitaratara ya bunge musono jotumba kwethro kienderea na kinari kethro ikiresera nikia bunge bamwe bokalia muthoro. Actually really disappointed on behalf of the farmers of not only Nyamira but the whole of Kenya. So I am sorry to say it looks like Parliament has gone to bed with the executive. Exactly. Completely gone to bed with the executive. Na nonto bogetumi kiunande kenda kwa thirikari uri Samuel Ruto ndinje kibamwe babunge barutero Azimio ibogitende tushondiri kezo shireto kirigarune chigo koni enteto choremi abakethro bakingira breaks. Majority of members wamesema Mithika asikuwe waziri. We will be asking them during appropriation. Wakati wa budget zimefika, we will not touch the budget of Ministry of Agriculture. This house has got the sovereign power on behalf of the people of this country to decide not to recognize Mithika Linturi as a cabinet secretary in this government. And today, Mr. Speaker, it has come to limelight of Kenyans, Mr. Speaker, that the one CS Mithika Linturi is clean, Mr. Speaker. Bobe bwa kenda bwa 10 uge bwa tongere baba kuma county mero ebogete kebara bakulaga Minister Mithika Linturi abakethro bashokero indao chora bashokero ntukwenarwa kwenda MP wa opposition kana ba Azimio no ntoiba na thina nyingi muno na waziri Mithika ya kwamba ndikumenya kinyabo na mwito kono iba akoro batikumenya utiro ndene ya history ya nthi yonthe minister of thirikari
aingone opposition kutumbika thirikari no yendeka inga minister wayo ngola lakini utero minister opposition yoba ikwenga minister thirikari. Waziri ni waziri ndigure onde ko tumba kuga opposition boregane nazaraza kareta assembly nonduta koreta on his own behalf, on behalf of the thirikari Kenya Kwanza, on behalf ya Antoba Kenya. President Ruto no ayete mithike etika Ministry of Agriculture utoe muntu unge o appointed president na Kenya baraba ingi bakuwirirwa ngoira muntu akuruta ni Antoba kai baraba rita chubio ibaba kwenda tutwetheke kuwa mbutheri batu tutonekerero etika Ministry of Agriculture tore amero na mithika agaro na gwe MP bwathona yachia baraba imbecha bukarea chokie ni becha chiene mithika atiuma na kinyethirwa musana jojo kwethira jwiringana mpu kiri kamiti ya membe 11 na ndimisa mithikari nturi ena kibaro giki nene gya kwethira cokire wirigiro kiri abunge kana rimwe 49 kana 49 barabaringire kura witia ntetu na mbere na inyankoroki gucokira wirigiro kairi kiri ministry orimi ke report Rantoshero TV kumaje karone bya bunge kengina ngine kine kimushoni Nairobi mbeta Boniface Mongera. Akarima Igembe South nimeumiretie kuonania gikeno kiao nyuma ya kamiti iria atarite gucunkura mabeti ya mathatu maria Cecily Nturi athitangitwe namo kuringira kura ya kumweberia igi igambanirire mari ugari Nturi ni minister withirite irutanirite muno kiri rwangirwa urimi gutigira gutina yura ndeni ya Kenya na kinyagia kumaretera mirandi ya uthie na mbere muno ithima cia ronchi na mameneretie rutere regani rwa Uramontu megie gisiasa rwari thiritiro kiragana na Nturi na kuga makavangania gikaro kya mwanya nikenda gushira ntaira mathina mamediritwe mari kimerani kya mira Dennis Mugendi atariri ino Injuri ya karinterenisia Igembe bodraniti aja mushine maua kuona ni kuuru kunene boni nyuma ya minister uri mithikari Nturi kuthererurito na kwebeberua igamba imbunge igamba ria kumwebeberia gitine riria riraikitwe mbungene iu ni mubunge wa Bumura Jack Wanami wa Mboka akimwetaniria na Beatrice Tiagirite Mutuma muthe na Livondo Timothy ni atongeria ba antu ba bethi timu yetu ya Igembe South ira iturite ntugwaru ari na ikawiritwe no ndu bwa CS wetu arekete gucokwa nyuma ya motion yura yo abwithetwe yo kumurita gitine akaria CS wetu na no ndu mwana wetu kuma Meru na Igembe South itucokia nkatho ke Murungu twi muraibwa no ndu botucokire mwana wetu non toke allegations ira chionde arekeri cha na chomu impeach sionde ni rekeri kisiasa na ene muchetho siasa ya bangi kuma kaumo katokwira ndunia yetu Kenya atito wiritwe nyuma ya siasa wetu chokwa na tomonia to tayari kumunga mukono tutwirene kuroma na siasa wetu ora twendete muritingwe nontu banko maire mwandamete beretio mwarugia na baturari thorira riri muria Meru batwethe ntumu batu tuya na tukiroma na musima moyura turare ayua mbere tukiwa Nturi te nwetete na ritete ngwe nontu motu yuare 270 ruare te ana yuare 270 ruare ni ana na ritete ngwe kana ritete Bwana Ndenesi ngenda kwira Meru kierio gikirari mbere tu kitirari kierio omwagira kingi kiario kya kawira no ntunya kawira akiya kulwa akengwa uroke yangaba no Meru no muntu oguma Meru iriku lakini barabara njirite CS Nturi marinya akiolwa akauma kutirari angaranti ete gigecoka kwiku Powi bayari kia kumenya atire Meru yena ritho rimwe na ritho rimwe riu no ritho rimwe riu ria Meru no nkuruki barombete akali natongiria bangi bete nambe na kugwata Nturi mbaru tonto na gwita ngugi uria kubateri na bari akali bari na wirigiro agacokera bairibire cia muci mono kimera kiao kiamira onyango cokia nkatho kia masimiwe wetu CS Nturi
no ntoboro mbeto to me o to ma fertilizer ke na maketha yeto yakethra yakebua igitara twandete fertilizer kumarera kwa batu itokua mwasimi weto CS ate batu koro wanwe no ntobwa siasa batu itomokatha na itokua na thithetie manto ya manene na ya mea ndene ya district yeto kana county nationde irayanete fertilizer itwonete masiara yacio no ntomo tutorayora siringi mana yele na 70 na thai tokora kilo yele na siringi yale kwa wito kuwa fertilizer nebu yera lentore atwete na itoka muno tokiwa kinya ke mavuno ya majani watu itwanete masiara ya mea muno ke majani na kinya majani yetu yasiarete popo akuringana fertilizer utwai akenje ithima itogona na ara ithime ana Meru we onto arumu ara thithero yonthe kwende icokairia Mheshimiwa Linturi kiongozi ura tukumenya na ritete ngwinde Kenya na kiongozi ura tukumenya na tumite Kenya ya chinjia rito nuntu bwa economy kimantu ya biokorea na Linturi no mo bara the best CS in Kenya na tankwenda kuwa riu na message ine ananchi betu ba Meru antu betu bukoroita mtu ateita nchamba yo mauru kokuiba muntu kaukira cie muntu ngikenda ukira utimea koro akana kaku kalosiere ko batu nitukwira antu bara usika kimantu ya nonto ya tuturaiba sua area tuturaiba so Mount Kenya bara usika wikira kenda ba bena interest nonto etegereke ta munjalu imbiboke ona antu betu lakini bokoro dhura mtu enu bonunka ero nya no tongoria mtu enu ari utongerie okoro mena mtu enu akiona kawi boru ritho ambiria kwenja marinya no nto mtu enu ari utongerie ne kwe matiali abuila antu betu nawe CS ne bwaga nonto ukomba utobora nonona netie wewe ngona bwa kunuritanetie kurutira Kenya ngwe na batu twingo turi Meru nona netie boru ritaniretie Dunde ndo kwero munene ndina message kiwe ndremo kari wegembe South na ndremo tori wegembe South ndrekwira munene turato antu baku na turatonyukwe tukuromba kiume kemwe tukwage kuroka kabisa no tuwa president ondora nacio na miriwe mingiro ra no ndre ekuthira uroka kiume keno cogare murungu gatho no turakuthithiretie na nyuma ya orekie kuroka inkwenda kwe message kwenda utumira munene eyo mochie eyo kolome na ntobeto begembe on the region nonto owe mwana wetu oreri amira othomethetwa amira oraramira ene twinde thina iraretwo nyuma ikusumira ya to usu twende tia kwe timu emwe irawatana ira usu gwetu kabange bonthe barinja twekura yo tokolome tura ntobembe okolome na mbunge betu MCAs betu na aremi na biashara tukuma nyumba tuishingile twarie kiembe na nyuma torekia ukuma kwaria twatora na solution ya mira Akaribaba bari na kuguru kunene bariuga kiria kibagwiritie ni kwithwa mbunge ya Kenya ni gwatirite na kwa Linturi atina maitia jaiku kana jaiku kirijaria arekiritwe na nandi bariuga ni igore ya ore mutheko igo batitikiria rikurwa no kanao. Dennis Mugendi, Weru TV, mushine o Maua, kaunti ya Meru. Akarima Meru na atongoria magi siasa nimaumirĩtie na gũkatha bunge nene nontu wa kurungama na kweberia CS Mithika Linturi igikumania na mabĩtio maria maramũrũmĩrĩte na kwenda eberwo obicini yawe. Mwama Akari ni muonekanĩte kumeneria rutere ruregani na aregani ma minister uyu magi siasa nimaugĩte mena gĩkeno na gũkatha Mithika Linturi ni wĩra mwega ũrethiritwe akiruta kiri ministry ino. Akari Teresia Maua no betite na mbere kuonania kwirwo kwao nyuma ya mbunge kweberia waziri wa urimi Mithika Linturi ambarira mwatikite kurito etene akiringithanwa na Boleo Bandia Akariba bakiwe ambare nirethikiritwe na umaburu na haki. Wacha nimrudishie Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto shukrani wakiwa na naibu wake Rigathi Gachagua
Hii maneno tangu Linturi aambiwe mambo allegations, false allegations za fertilizer, hajawahi ingilia. Alisema sheria ifuate mkondo wake, ndio wale wa opposition wasikuje kusema eti yeye ndio huwa anasaidia watu ambao wamefanya makosa. Amenyamaza mpaka dakika ya mwisho, mpaka tukasikia uamuzi wa ile kamati ya watu 11 ambayo ilikuwa imeongozwa na mheshimiwa wako, na leo ndio tumesikia uamuzi na tulijua ya kwamba our son is innocent. Ituramenya mithiko tebwa thithitie those were just allegations, false allegations, kio mwikira na mantu ateyo athithitie na mithika na waziri ndirenda kwira wina ndova ingi sana thirikari neu no ntiba kuona rore and working fertilizer ari ukinya kila mahali ibo ndo ndatankera antibole the size of the damage fertilizer bukuwa fertilizer yathithie karare kakuriyo urona itete ka omirio betire bakaungania bakayukia sarisa bakunura bakata fertilizer anjia bachoka baeta bataira mithanga ngai mithanga batubira turona tusarisa tukunuri tutona sarisa ciekunurwa serious bond from the source bibi atumakasiana tukona yaimanto very framed. Congratulations to members of the parliament, members of committee non tubakuthithia good decision na batho ya nteto ira miakira tuenda injustice ire bwithika ruare mito fuatilia parliament urekweta na proceedings na tuolele tona mithika was innocent kumbura mbomba kuwa nikura William Samoei Ruto kwa antu batikuenda mithika we mwiberwo bobo ya ritine kirake CS kuma our CS Mr. Linturi aikwanjiriria gwikwa maia twasiume kuromba Murungu na mwathani Murungu aibwa maromba ya kwangwenda gucokeria mwathani Murungu nkatho ciile cietegira ici wetu William Ruto Samoei amwe na Rigi nkatho cia ithatu cietegira kamiti irera thuri antu 11 ni ontu borai na kulwelia justice kulwelia uma ketha Linturi na gwithitie mantu yararekirawa kana atigirite kwangwenda gura wa CS Mr. Linturi na ari akimenya atiri Njusubu rirendwe ni atone no tigwo bethetie ngwe kikabere kiroto kirarotete na barona Njusubu etakunenea kwangwenda gura CS ongera Njusubu ari weta Misiri atweka munene atata leburato ne bamwethetie rira mpara yeyire nuo ari obokwa kangwenda ogwira wo kwa ndiguru yetu mutuyo kwina muntu yitana kwinama nubwithetie mantu ya manene wata daktari William Ruto Samoei muwate njara nikenda bukaomba kutethia Meru bumbe otethia Kenya yithene bya kurabia kungana ni araba kuria waziri Linturi no lo burune baraba mwakite ntaka na kumuthukiria ritwa na barana bobara watambaru engwetene bakiurwa ni bareke na uthuku kwenda kwira CS ukarika na baraba wiketie maia kurinya grupu ya ine kiwa Linturi bye tato kwera Linturi our CS karibu nyumbani na unjisikie antu betu ba Meru bathia tere uma pakathura muntu nontu kinobu guthuranira no nangi uvuta muntu kabati wita na ukonie kimera kia Miraa ni bagwite bwana CS ore kwambiria ku streamline mantu ya Miraa niyo mantu ya fertilizer yarambiririe nugona delegation era umite Somalia era kubayira mirago na report concrete ya tureterete nontu batari na agreement either na thirikari bo ya braba tiri kuwa nendi kwenda kwenda bwana CS concentrate na mantu ya Miraa concentrate na crops ingi endelea na ngwena bindi wera orekirete na antu bonthe bende kinya mtu rorona na ukuthura kinya ketha kuri abunge bara uchenga kidogo hao watu wote wapende weka Kenya pamoja mantu ya Miraa no kuona Ruto na thurere ambassador kuma Meru amwendie Somali ni urure Miraa kendre to na Miraa oreri ya wanau na asunku na thoko kwou wakamatithia CS nteto cia Miraa urori na ambassador imumeru wetu kubaikiringo no batiko ya full report na Miraa yita na tiari ya wanara ke reportera Weru TV kumembe Beta Marion Karugi wa Kinywa hatuonekanya tunawokea vanini Kaka, hii ni miujiza. Mimi nimejaribu kulima wa mahindi hadi nimekata tamaa. Nimebadilishwa na kilimo cha mahindi. Nauza mahindi yamenijengea. Na pia mashamba nimepata. Na isitoshe, napata lishe bora ya mifugo yangu. Shamba ndogo hivi unapata mazao mengi na pesa nyingi. Siri kwa wapi? Siri ni hii. Kwa mazao kemkem, napanda nikitumia Elgon Dhabiti Maize Planting na baadaye napalilia nikitumia Elgon Dhabiti Maize Top Dressing. Bas,
Matokeo ni mazao ya ajabu. Wacha nikatafuta hiyo dhabiti. Ndiyo, kwa mazao kemkem tumia Dhabiti Planting na Dhabiti Top Dressing Fertilizer iliyoongezwa virutubishi na madini ya chokaa ili kupunguza asidi kwenye udongo na kuzidisha mazao. Dhabiti Top Dressing Fertilizer imethibitishwa na wataalam kwa manufaa ya mimea yako. Mabate, we mama mabate, mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. Mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate Rhino, ni Rhino, ni Rhino. Mama mabate Rhino, ni Rhino, ni Rhino mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. na bako ni botoro barujo ritana mwana waku egabwa gwikaga muthitho ari umunini kenda ombaga kubangira rujo rwawe na Solution Sacco Hippo Junior account baritane ati ochumuni yonde ni agitumi na gwikaga muthitho yonde ni bobwega ni untubo matuko janyu mene muthitho jokabatetheria gukura ni twitikaire free internal standing order na nkuruki turi na fund ya twana na jangi jama ingi rugura Hippo Junior account kirerwangirwe tururu rya kwinagwe na wigwatire Hippo Junior Piggy Bank utheri kenda kuthongomia wikibo muthithu kugwata nteto nkuruki turingire thimo gukurukira 0728787972 kana uriongire mutandao wetu www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Tuthina mbere arimu ma junior secondary Meru ni maandamanite makenda rwangirwa kwandika arimu TSC kumandika bururuma umwandikoni wa kibarua mariuga ni methiritu mena ibinda ririo mu imushara munini uria methiritu makigwata ikiringithanwa na wira uria makuruta riu mariuga kethirwa TSC itimandika buria kubaterie matishoka kuthomithia tamu ino ya kairi kagitanio kau ubunge wa Marakwet West nibwe Timothy Teach na Guati Timbaru etuaria kwandika arimu ma junior secondary akinomba kamiti ya mbia ya bunge nene gukurukia bajeti ya mwanya ya kwandika arimu mama maume ma kibarua nikwithiritwe kwina rwaria ro kwandika arimu mama NDTSC ekiugaga etina mbesha muthirumurio kiatariri Ndigwa narua ndirito bachokete skuru nimerutha ruraja indamuna bubu arito baraba kuthomera junior secondary bachoka batena arimu itumina ati arimu bao mthenya narua ibachumirie na kuonania muthuro jwao bakiandamana nikireba kuwa thirikari kau batumira nyume kwendekithia bendera na kandarathi kitumikira bati kwenda arimu baba baandikirwo na kandarathi ere gwita mwaka jumwe kuthira
president wetu arauna wavo arauga tucoke kandarathi mwaka jungi, lakini benderete na gutukinyeria gucoka cukuru na kandarathi ingi turajukie takarira gwita kotini, na kotini iragite gamba irauga kandarathi eu ni illegal na against the constitution na sheria cia labor. Arimu baba barona batiomba gucoka cukuru kairi monkaria thirikari ikomba kugita uria twarikanitie last year in 2022 February uria twarikanitie 2023 February ria twarikanirie bagatwa ngugi cia permanent and pensionable. Atwe itori ari muno barua ikonenkanirwa na arantu bena who is who onende tethia barua cia tugere batu commission ikandika ari mu mathikone itora iro antu kabisa toto tukandika bano ibuto kuwo tethia nyonjera itora iro antu buri thirikari kenda tweta twiga gwatika na ngaro barua no tote competition ote fairness ote mekirite rira ku government otumira kana TSA kuandika antu ari mu ba GSS barite thina muno ari mu ba GSS bena thina nene na kambari enkera rais yetu William Ruto that to assume there is no problem thina reo na thina ye ni ari mu ba GSS bakoria bandiki na kadrasi na meakele na koti kwa mwakadrasi ni ligo na TSA tena matreti kwa andika arimu na kandrasi kwa kaendele kato the national leaders ba GSS na thirikari bakarende kenda tombo twathine na na betu bacoka cukuru bagwede gitumikira gatuma bacoka kirasine ni thirikari baba ruga egucoka be permanent and pensionable tucokete cukuru na tuteta cukuru na tena aru wake monka ntukwiria tukanenkerwa baruga cietu cia permanent and pensionable ono kweto riwo tutete ke cukuru monka tunenkere tuandre kwe permanent na turewe mbechero turei inini kaita mwaka muna yentu alimu beto batecoka cukuru mwanka bona baroa cia kubandika permanent and pensionable ile TSC yanjirerio tumira MPs kuandika arimo ikyo kioria twena kio na tocokerwo kioria keu to confirm na to compensate mando yeu yora ilo bato bwatonera kirasine otherwise ana benu beria kirasine batena mwarimu bakiuria thirikari ugeja kuthwetumba kubatungatira bwega na ndikonania kithomi ga CBC kina thina arimo ba junior secondary ibobo watelete CBC yo kinya grade 7 graduates iboba atomerwa beto meritana lakini arimo bo baandekerwa na kandarasi pare awangiri 17 o mweri na ko bato yarimo ba junior school together tutashughulikerwa komenye CBC kayo kwa siari komenya na beno tengwe beno yokerasine bato totenyiri totione nyenyeyo baritana ko ana beno na school re komenya bate koritanwa na bato totesokete school tokaria nao njirene na nja cietu tukiruta ngoinge tutete skuru kenda turi awangiri 17 untu bora bonekete mubunga Marakwet West akigwata mbaru kiwa thirikari nebiri kuandika rimbo baba yenda kotini wakasema employment ya intern teachers ikuwe declared illegal na kotini wakakubaliana nao wakadeclare kwamba employment ya walimu wa TSC is illegal. Sisi kama wanakamati ya education we do not agree with that decision. We respect the decision of the court, but we do not agree with it. Sisi tumeadvise TSC wa appeal against your decision ya kusema kwamba ati walimu ambao waliandikwa kupitia internship ati ni legal. We do not agree with that decision. So Bwana Nyoro, tunaomba hivi, kwa sababu iko kila mahali, kwa hii budget ya mwaka huu, kwa sababu wewe ni chairman ya budget na tunakuamini ya kwamba mtafute pesa kama kamati ya budget au walimu waweze kuandikwa on permanent and pensionable terms so that waweze kukaa vizuri kama watu wengine. Muthuri Muriuki, Oro TV, Mutiro Kangangi. Aciari ni makuga ni maremeretwe ni murigo wa kureba bishio skuru ciambirite gucokwa umundi nyuma ya macoka ma skuru kurema kiume kithiru ni makondoria mambura enge marioga ni maratumire mbesha ile marari nacio kurera ciana rego atwikire makathiera mbere gwikara mucima kirombaga arimo arungamiri maskuru kuma bantu konini na matikengerio ciana skuru nontu wa bisi Samuel Gashima naraniritie na aciari mama na ekene kiriro kiao.
muthia rutha rwa cukuru rwa mweri wa ina irukinyite muthia nyuma ya kuongerwa biumia bieri kiri itagaria kurigiria aritwa na wati bwa makondoria mambura inene irayigitwe ikiura. Aritwa bangi bakionanagia gikeno kinene gucoka cukuru kenda bathi mbere kuthongora ume bwago. Nimefurahi sana sababu naenda shule na miss shule. Amwe na ugu aciari bariuga ibainyirikite anene imacoka mama macukuru kumania na umu bwa muturire. Ni ngucokia ngatho muno ni thirikari kuona wega cukuru irugoro muthenya wa royo wana wegua ali yake muturire utena mbeca guku bururi-ini tutena bisia kuribira ciana cietu indi ni tugukena nogu cukuru iragocio kwa royo ni koma muno gutembia cia manjani gutembia ciole miria tuonaga na gutembia na gwata cia kawa kogu muturire ni mumo muno. Kagitani gaka ga gucokiana cukuru maisha ni maumo sana nonto riu ana balari mujie kagita kau batacokete cukuru ni tukwigua tutonyetwe muno ni wagi wa mbeca gitumi kanyamu karia kalari gacokiana cukuru niko balari jaga mujie na riu mwarimu ni wa kwenda mbia na ate tugitira mbeca iu balari bagutumira bakiuma mucie. Tule mucie turatumira mbeca mingi muno tari wina mwana na kwenda gia kuria sometimes daimo na kwenda tuition ali mucie rino kuona nkinya mbeca ro nacio ni uratumire ku at least ku support mwana oli mucie. Ende bariuria arimo banene baitigiria ana bago bathoma thome bakithijaga mbere guchwambia cha kuria bichi era batakiomba kurira ana bago ntugo ya kurugura. Ninkuboya thirikari etethie riria ciana cia cioka cukuru ikirireria aciari mabota gucutha bici ciana itigatuika cia kwengwa nikenda ciendelea na mathomo mao tamu ino nundu ni matete ciumia ciiri. Nio ne nkolomba thirikari iraithiririe mauntu mau bwega na muno barie na arimo ma principal pa skulu nikenda at least bateka twinyerie na riria fees ye kuleta thine ya kuoneka. Daino ni mukwelewa kutukwena thine ya mbeca banini tontu bo France rira ikwambiria na nitukwenda seli mabewe time matikengwe mabewe time kenda seli maseria mbesa. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chukaigamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishma. Ariskuru ichokete umundi Rais William Ruto na abithurite ati thirikari nirekeretie mbia cia kwigana rungu rwa CDF gucokia irathi na mathaga ma kuthoma maria marathukangire ni makondoria. Na yakere Minister wa Kithomo Ezekiel Machogu na Robert arimu kwambiria kuthomithia arutwa matigota kanya ni kenda maomba kugwata na gucokia kanya karia matete Anthony Kadhinya na inu. Kagita kala ruto bagucoka cukuru muthenya omde nyuma mwelekera kwithira bagicoka cukuru kime kithiru. Rais William Ruto akiario mde kilorugolo bwa cukuru ya primary ya Lenana amujwa Nairobi ni athiete na mbele kwinyiria ati thirikari nitengete mbeca cia kwigana gutukira bunge kiri mbeca cia NCDF kenda gutigira cukuru ile janangirwe ni mbura nene ile thiritwe kithi na mbele ni igwa kwa bojero amuna kurungamira into bionde bila bikuendekana kiri cukuru ino. Mimi nilikuwa nimesema juzi kwa sababu tulikuwa na hali ngumu sana ya mafuriko na barabara ilikuwa imekatika sehemu nyingi, madaraja ilikuwa imeharibika sehemu nyingi na kulikuwa na mafuriko sehemu nyingi. Nikasema ili tusihatarishe maisha ya watoto wetu, tungoje kidogo shule zikae zikiwa zimefungwa mpaka tuwe na uhakika ya kwamba watoto wetu wakitoka nyumbani watafika shuleni salama na warudi nyumbani. Na ndio juzi nimetangaza ya kwamba tarehe ya leo Jumatatu hii tarehe 13 tunafungua shule zote Kenya kwa sababu sasa mvua imetulia, mafuriko imeenda chini na tumesema tumeweka pesa ya kutosha na wabunge wetu kupitia hazina ya ZDF ya kwamba kama kuna mashule imeharibika, sehemu zingine zimeharibika, vifaa shuleni zimeharibika, zitatengenezwa ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeelewana watu wa Nairobi na watu wa Kenya hii?
Waziri wa kithomo Ezekiel Machogu ule na wakoragikire mambura mama arigo nyuma aruto gusokera skuru mathomo makethiro makiambiria gutegutakagita kenda gutigira mubango wa kithomo ta mweno tukwangara tanwa kumana na ntukoiria arutwa batethirito bakithoma. Tulikuwa tumeshughulika kufagia, kwa hivyo leo wanafungua na kuanza masomo. Hata secondary wakiingia hivi hatutapoteza wakati wowote, Your Excellency. Tutaanza masomo hapo hapo, ili ndio ile muda mbaya tumepoteza tuweze kurecover hapo katikati. Mweno Machogu aliwe na mukirite nkatho nyingi kuma kiajari nyume tagarira thirikari kurugura skuru akiuga ajari baingi ni bethirito bakinyirika nene kagita kaleana balali meje. Na leo Your Excellency, ile mafuriko ambayo tulikuwa naye, wazazi pamoja na wanafunzi wamefurahi kwamba tumefungua shule. Watoto mmefurahi kwamba tumefungua shule? Mmefurahi? Your Excellency, kumbe hata wazazi kukaa na watoto nyumbani ilikuwa ni gharama, ilikuwa ni mzigo. Kila wakati walikuwa nasema fungua fungua. Sasa leo tumefungua. Mamuje muneno Nairobi, Mbeta Antony, Rangi wa Kathenya. Nguruki ya ntwaka magana mathatu maria maumbite gutoria murimo wa nyimba makagunikana mathaga makumatethereria mamugana wa mbia milioni 8 kumakire Endi Bwega. Bamwe nao gwikundi cia Endi Bwega cugite thirikari tikujukia matagari ya makwigana gutigira arwaru ma nyimba ni makonogoka murigo wa murimo uyu uria kwa ibinda rirashawonekanite gucumbura misi imingi. Muthuri Muriuki okairi nacio kukutha gwikugure gukune muno ngekurubaria bonete nyimbe nyonto na kuthaba kigitwa nonto na nibaketha bagitethirwa nyonto iji ni merua spice bagwatanite na Endi Bwega. Thuku ya narua tugwiritwe muno nonto wa our friend Mary Kin from Ireland and Nana from Nide Cancer Health Initiative nuntu wa guturetera musaanda ikenda tumbe gutethia ekuru bonthe baria bagiti nyonto nuntu wa murimu wa cancer. We want to make a difference in those ladies to make sure bagukara bwega nuntu the pride of a woman ni riria mtu ena nyonto ciawe ijiri koguo tukoya narua turabahe free of charge na tukethirwo turi ha throughout this week. So through my campaign in Ireland, starting from summer of last year, I have collected 235 prostheses since October in Ireland. All of these items were donated through the breast specialist. Ando mberokeri nonto bwathi na enu ya gisauti tukithira mbere munini wa governor county ni Tharaka Nithi Nyaga Muici Eraeri ne umiritie gutitera erekeria mamajani maria mekaririte ititha ino akiugaga ni marutite wira ukonekana Muisiraeli hariuga kuma makuyukia wathani majani maumite kuma shilingi 22 mwanka shilingi 25 akiuragia erekeria mamakobe wakanya kangi kiri ithurano icicite nikenda gutigira murimi wa majani na kuona matunda maroberwawe. Martin Mugambi na atariri kiaria ciagia urimi wa majani munini wa gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Wilson Nyaga Muisiraeli auritie arimi kugwatira na nkinya gutirira erekithia bara bari kukagita kaba majani gwarira kithurano kia erekithia babage kuthengeria taburango lomba ntu betu ba majani ndo ni murimi wa majani ba mbetekerwe ngaria ni mutongoria murimi wa majani ndagura director ba ube kuni nte kona bana maitia ne betekerwe batu rutere wira batu rutere ke nondo batu dire siringi 21 batu dire 25 onoke roge atata wane kolonga mawaro ngama ende gitara kinya to hakuonia nteto ne tuize gugekia na gukiara utekora burankuga kana ka mururio eto morogu ke morogu Muisiraeli augite gakaiko kagita kara kijani kiretirie mbeca gionka na murimi na bateri kwithirwa akithina mbere kugunikana na bateri kuonogu na majani aturiaga we butagwa tabonkuga ana bukaira gotongoria butigacenjie
gote mtogura ng'ombe angasi kana fulisia nie kiuma geria amira sirota waira sirota ng'ombe no yakwira sirota amwe na bubo Muisiraeli yaraja chiagie chia chachi akaunti ya Tharaka Nithi na nkinya gĩcigo mbunge kĩa Mara negita ria kinya antu bakalomberwa baba kendo tongoria na mtu akanengera mtu na experience no menyo ndarure to 202 muneno wa UDO nde Eastern ndaja 207 na niyo nde miraculous man ngaino andute from nowhere to somewhere botijo gubiyo Kiripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara mbĩtagwa Martin Mogambi na wega mutegeri nonto bwa kanyagaku na nonto bwa kutara kurumira ntutu cietu riu nkwendere utuko umwega monanirie wetu mathithio tuko monde ne Purity Richard.